Nang mobile nana ni hinay wan sukui datong. Tumong no mobile nana ni hinay wan sukui tongkang ke phaidi tini no SWASTIKA studio Jirania wo. Oro nang mani mannai iPhone ni chengai keypad jorani joto mobile rok no nang oro manthokui mano. Aboni bisingo taibo koktuma kaham kangke nini yago rangkok puisa yago krei ngui tongkangke EMI khlai phano nang hamjakmani mobile no nawai mannai. Oro wo mani mannai nini watch rok bo yaktogo kanjaknai smart watch rok bo nang mani mannai. Aboni bisingo nang oro wo taibo sep hungkangkai nini tumung no mobile kaisa sek derajak ngui tongkangke logi logi no nono swnamui bo rohori mano. Aboni bagai mandai Champoknogor Khumulung tei Madopbari abo hai gana gani o tongnai rokni bagai SWASTIKA studio nini nokni gana ono achukjak tabuk norok phaiye naiphaidi nini hamjakmani mobile no tlangai thangpaidi tai abono karibo oro second hand mobile bo nang manthogui mano. Aboni bagai studio ni eba kheba o phalnokni Nikuma wngkha SWASTIKA studio Jirania Hati abo Gramin Bank bai nahalalai tai nang oro kwrwngui mannai kokduk number 700510948 phalnokni bubagrani bumung wngkha Subroto Ghosh. Phaidi norok tini no nini hamjakmani mobile no eba kheba kalaiye derawui tongmani mobile no logi logi swnamui tlangnani bagai eba khe rang puisa krei ngui tongkhangke EMI ni bisingtwi khlai phano nang tlangai thangpai mannai nini hamjakmani mobile no.